สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมบริษัทจดทะเบียนพบนักลงทุน Set Press Announcement ของบริษัทเดลต้าอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชนเพื่อแถลงผลประกอบการรายปีครอบคลุมระยะเวลา12เดือนตั้งแต่วันที่1มกราคมถึง31ธันวาคมพุทธศักราช2567รวมถึงชี้แจงผลการดำเนินงานในรายไตรมาส4ที่ผ่านมาด้วยค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้บริหารระดับสูงที่มาร่วมแถลงข้อมูลและก็ตอบข้อซักถามของนักลงทุน A very good morning to all the investors. Welcome to Set Opportunity Day session for Delta Electronics Thailand. I'd like to introduce our executive management of Delta who joined the session today. Firstly, Mr. Victor Chen, Chief Executive Officer. Secondly, Ms. Dipaporn Jiarajariwong, Chief Financial Officer. And my name is Anjali Jaratham from Investor Relations หลังจากผู้บริหารนะคะได้สิ้นสุดหัวข้อการนำเสนอต่างๆแล้วเราจะเข้าสู่วาระการถามตอบค่ะในระหว่างนี้ท่านนักลงทุนสามารถพิมพ์คำถามเข้ามาไว้ได้เลยนะคะเราจะมีการแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ทางผู้บริหารรับทราบเมื่อทางผู้บริหารตอบคำถามแล้วทางนักลงทุนสัมพันธ์จะแปลเป็นภาษาไทยให้ท่านได้รับทราบค่ะ Without further ado, I would like to pass on to Mr. Victor to begin the presentation for today. สวัสดีครับThis is Victor Chen with Delta Electronics. And first of all, start with the executive summary. 2024 has been another milestone year for Delta Electronics Thailand. Revenue raised to US dollars 4.6 billion, a healthy growth of 12% from 2023. Gross profit rose by 25% year over year. Operating margin slipped over the last quarter, leading to a record net profit at US dollars 529 million, a mild increase by 1% for 2024. The company did encounter short-term setback over the last quarter of 2024, with a dip in revenue and profitability quarter over quarter, based on softened condition in subsectors and increased expenditures. In Q4 2024, gross profit has dropped largely due to strong baht and one-off rebate and warranty provisions. Operating profit was pressured by R&D investment in Germany, royalty payments, and legal expenses. Delta Thailand cautiously navigate a market slowdown, seeing selective segments, particularly for mobility business with the softened than expected recovery momentum, whereas ICT and industrial automation continues on a robust growth recovery. According to IMF January 2025 Global Outlook, Southeast Asia, Australia, Europe, and US economies shows signs of moderate growth despite global uncertainties. India still sees strong growth driven by domestic demand. Delta's fundamentals are firm with core business well positioned for growth. We shall also leverage growth opportunities in AI infrastructure and automotive solutions. On the year in review, we celebrate our 35th anniversary last year, celebrate our success since 1988. We started a new R&D and manufacturing plant in Bamboo Industrial Zone area, expanding both capacity and also resources to meet the future demand. We have achieved a major milestone to rank number 13th in Thailand's most valuable brands under the Brand Finance Survey. And we inaugurated the legal entity of Delta Electronics Indonesia last year. And we also pivot our resources into AI-related products to capitalize on the surging demand for AI technologies, driving growth in the next generation data center portfolio. For some of the strategic highlight for this year, we want to sustain our growth in a double-digit pace, driven by diversified product portfolio and solution for global customers. We want to continue to leverage the AI-based growth. This AI-related products and solution will be a key driver for us this year, growth driver for us this year. Manufacturing R&D continue to expand. Want to enhance our Thailand's facility capacity
for our next level of growth for sure. And the talent development, want to invest in human resources across operation, R&D, regional solutions. In terms of regional expansion, in addition to Indonesia operation legal entity, we have planned to expand our new Hanoi office in northern Vietnam by adding this new office and also adding a Johor Bahru office alongside Kuala Lumpur in Malaysia, and continue on our sustainability commitment. We're driving investment to meet RE100 goal by 2030 and continue collaboration with universities for energy efficiencies and biodiversity and so on. Strengthen our global innovation, and in addition to adding R&D resources in Thailand, we want to accelerate the Design in India, Design for the World initiative with inauguration of new R&D center in Bangalore, India since September of last year. Additional hiring over 100 plus R&D engineer in India to drive innovation and research capacity. On the business outlook perspective, first of all, market overall in Q4 2025, industrial automation, data center, and EV infrastructure saw a strong global growth. Industrial automation has reached over $233 billion, while Southeast Asia's data center market grew at about 9.6% CAGR, reaching $17.73 billion by 2029. In Thailand, data center related business has hit 1.56 billion, expected to reach 3.2 billion by 2030. That represents a CAGR of 12.64%. Major global technology firms such as Google and Microsoft has already announced significant investment in the region, each committing over $1 billion investment. EV sales surged 40%, and this is fueled by Chinese automakers and the government incentive programs. With new U.S. trade policies imposing tariff on key imports, we are closely monitoring the situation. The company remains focused on diversified growth in products and solutions, addressing these mega trends for global customers in different segments. In the different regions, business outlook for Thailand, industrial automation remain very strong, representing an 11% growth Q over Q, driven by strong sales in channel and project closure. And in terms of electric vehicle charging station, in Q4 2024, we saw revenue grew by 234% from Q3. Some of the delayed government budget spending was finally released and utilized. Thailand's EV infrastructure remained largely dependent on government public funding, so project delay due to these factors could be seen in 2025. With increased data center investment globally, Thailand and also in Thailand, Delta believes the demand will continue to grow robust. In India, our outlook remains strong, driven by significant orders. Throughout 2024, we have achieved 100% of revenue target in India, secure major industrial automation and data center projects, expand UPS and battery solutions, and advance our manufacturing automation and strengthen EV charging infrastructure. In Q2 of 2024, revenue grew by 4.4% Q over Q and 43% year over year. Delta's momentum in key sector is expected to position well for sustained growth in the coming years. In Southeast Asia, Australia, and New Zealand, ICT business for Q4 2024 achieved 128% of the budget, growing 32% from Q3, driven by data center project with deliveries in Malaysia. New project were also awarded by top telecom operators in Thailand, Singapore, and Australia. Future growth is expected with Australian launching this 330 kilowatt high power EV charger
to increase the demand for ultra-fast charging demand as EV adoption accelerates. In Europe, automotive business maintained stable revenue in Q4 2024. New product launches, new series of onboard chargers drove demand growth, and further increases expected in 2025. With rising electric vehicle adoption, increased investment in charging infrastructure, and new business award, we are confident of our future demand growth in this sector. To recap some award and recognitions, in December of last year, Delta Electronics Thailand has been honored with Prime Minister's Industry Award for Excellence in Innovation and Sustainability. This recognizes Delta's commitment to R&D, ESG leadership, and clean energy solution to drive Thailand's economic growth. And again, at the end of the year, we secure a spot in the Dow Jones Sustainability Index 2024. We are still the only Thai companies in this sector to achieve this honor and reflects top ESG performance, innovation, and commitment to net zero by 2050. We continue to lead in sustainability and clean energy. Operation development. November of last year, we launched Delta Cup 2024 for industrial automation competition, foster the science, technology, engineering, and manufacturing talent and sustainability. Delta emphasized its commitment to education innovation with 7 universities participating and 74 students. Winner received prize to refine real-world solutions in EV, automation, and also smart technologies. In October, we launched the Delta Power Electronics Laboratory at Chulalongkorn University and signed an MOU to strengthen research and education collaboration. This is Delta's 4th Power Electronics Lab collaboration in Thailand's top universities. So to partnership with Chulalongkorn to foster Thai engineering talent and support Thailand's 4.0 innovation-driven economy. This lab equipped with the most up-to-date and cutting-edge tools will enhance R&D and workforce development in these high-tech industries with universities' help. Delta Thailand also hosted the Delta Future Industry Summit 2024 on October 18th in Bangkok. This is to highlight AI's impact on industrial automation, data center, and sustainability. The by invitation event was attended by our Deputy Prime Minister of Thailand and Minister of Digital Economy, and also by society industry leaders such as Meta, SCG, to discuss AI-driven efficiency, energy optimization, and digital transformation. We showcase many AI-powered solutions in data center, smart manufacturing, surveillance, energy management, and innovations like AI-driven liquid cooling and energy-efficient automation to show our commitment to sustainability in Southeast Asia. In December of 2024, Delta Thailand and Qualcomm Electronics signed an MOU to enhance industrial automation with AI-driven solutions. This partnership integrates many of Delta's solutions, including EAP, INM injection molding automation, SCARA robots, twin technologies with Qualcomm's CCET 4.0 plus smart manufacturing platform to optimize production, reduce waste, improve efficiency in smart factories for the future. In the production front, Q4 2024, production revenue remained stable amid demand fluctuation in some of the key segments. Our process improvement, over 200 new machines was installed and lead to a significant increase in productivity and operational waste reduction. Our India factory in Rajapur, Gurgaon, and Krishnagiri achieved a total of
roughly 75% of the production target in Q4 2024. The company continues to optimize operation to accelerate line setups and adapt to market conditions. มาดูผลการดำเนินงานทางการเงินนะคะรายได้ของไตรมาส 4 ของปี 2024 อยู่ที่ 41.75 พันล้านบาทเพิ่มขึ้นจากไตรมาสเดียวกันของปี 2023 10.6% แต่ลดลงเล็กน้อยจากไตรมาส 3 รายได้ทั้งปีอยู่ที่ 164.7 พันล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปี 2023 12.5%ปัจจัยสำคัญในการเติบโตอย่างต่อเนื่องนี้ยังคงมาจากสินค้ากลุ่ม Power Electronics ซึ่งนอกจากโซลูชันการจัดการพลังงานสำหรับ Data Center แล้ว DC Power ที่เป็นส่วนสำคัญของการสนับสนุนการทำงานของเทคโนโลยี AI ก็มีความต้องการสูงในรอบปีที่ผ่านมากำไรขั้นต้นของไตรมาส 4 อยู่ที่ 9.4 พันล้านบาทหรือ 22.5% ของรายได้ซึ่งใกล้เคียงกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อนส่วนกำไรขั้นต้นสะสมทั้งปีอยู่ที่ 40.5 พันล้านบาทหรือ 24.6% เพิ่มขึ้น 20.9% เมื่อเทียบกับปี 2023 ซึ่งในรอบปีที่ผ่านมาทางบริษัทได้มีการบริหารสินค้าคงคลังอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นซึ่งเป็นผลทำให้กำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญกำไรจากการดำเนินงานอยู่ที่ 2.3 พันล้านบาทหรือ 5.6% ของรายได้ซึ่งกำไรที่ลดลงค่อนข้างมากนี้ส่วนหนึ่งมาจากสภาวะตลาดอ่อนตัวของสินค้าบางกลุ่มรวมทั้งค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นสำหรับกำไรของทั้งปีอยู่ที่ 17.9 พันล้านบาทด้วยอัตรากำไร 10.8% ของรายได้ใกล้เคียงกับปีก่อนกำไรสุทธิของไตรมาสอยู่ที่ 2.2 พันล้านบาทหรือ 5.2% ของรายได้ซึ่งน้อยกว่ากำไรจากการดำเนินงานเล็กน้อยทั้งนี้เนื่องจากการแข่งค่าของเงินบาทในครึ่งปีหลังของปี 2024 ทำให้เกิดการขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนส่วนกำไรสุทธิทั้งปีอยู่ที่ 18.9 พันล้านบาทหรือ 11.5% ของรายได้อัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญของปี 2024 เทียบกับ 10 ปีที่ผ่านมายังอยู่ในเกณฑ์ดีทุกตัวนอกจากรายได้และอัตรากำไรที่ยังคงรักษา Double Digit แล้วPE ratio และ Quick ratio ก็มีการปรับตัวที่ดีขึ้นค่ะขณะนี้ก็เสร็จสิ้นการนำเสนอของท่านผู้บริหารแล้วนะคะทั้งในส่วนของ Business Operation แล้วก็ Financial นะคะก่อนจะเข้าสู่ช่วงถามตอบค่ะทางฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์ขออนุญาตสรุปสาระสำคัญสั้นๆอีกนิดนึงนะคะที่ท่านได้บรรยายไปในวันนี้ค่ะในส่วนของการประเมินแนวโน้มเศรษฐกิจโลกในปีนี้นะคะก็ระบุว่าสภาพเศรษฐกิจในตลาดรายภูมิภาคที่เดลต้าเรา operate อยู่ไม่ว่าจะเป็นทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ออสเตรเลียหรือว่ายุโรปแล้วก็อเมริกาเนี่ยจะเติบโตในลักษณะที่เป็นปานกลางนะคะเพราะว่ายังมีความผันผวนในตลาดอยู่ขณะที่ทางอินเดียเนี่ยแนวโน้มค่อนข้างสดใสจากตัวอุปสงค์ในประเทศด้วยนะคะในขณะเดียวกันปัจจัยพื้นฐานภาพรวมของเดลต้าเนี่ยก็ยังมีความแข็งแกร่งแล้วก็ธุรกิจหลักเรายังมีแนวโน้มที่จะเติบโตได้ดีนะคะโดยเฉพาะจากในส่วนของตัวปัญญาประดิษฐ์แล้วก็ตัวธุรกิจโซลูชันไม่ว่าจะเป็นตัว Data Center โครงสร้างพื้นฐานยานยนต์ไฟฟ้าแล้วก็ระบบอัตโนมัติเพื่อภาคอุตสาหกรรมนะคะทั้งนี้บริษัทก็มีการกำหนดแนวทางแล้วก็ทิศทางในการดำเนินธุรกิจอย่างรัดกุมนะคะท่ามกลางสภาพตลาดบางส่วนที่ยังคงอ่อนแออาทิเช่นกลุ่มยานยนต์ไฟฟ้านะคะที่ยังมีแนวโน้มฟื้นตัวค่อนข้างช้าขณะเดียวกันในส่วนความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเราก็ยังเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างระมัดระวังแล้วก็ยังมุ่งเน้นเรื่องของการขับเคลื่อนการเติบโตจากสินค้าที่หลากหลายรวมถึงโซลูชันที่สอดคล้องกับดีมานด์ของลูกค้าแล้วก็ตลาดโลกนะคะนอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของตัวผลการดำเนินงานบริษัทได้ประสบกับอุปสรรคในช่วงไตรมาสสุดท้ายนะคะก็ทำให้ตัวรายได้แล้วก็ผลกำไรเนี่ยอ่อนตัวลงในช่วงสิ้นปีซึ่งเป็นปัจจัยระยะสั้นนะคะที่ทางผู้บริหารได้ชี้แจงไปแล้วแต่ภาพรวมของผลการดำเนินงานทั้งปีในปี 2567 ก็ยังถือว่าเป็นปีแห่งความสำเร็จในหลายๆด้านนะคะรายได้รวมแต่ระดับ 4,600 ล้านเหรียญสหรัฐเติบโต 12% จากปีก่อนหน้ากำไรสุทธิอยู่ที่529 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะเพิ่มขึ้น 1% จากปี 2566ในส่วนของปัจจุบันนะคะสัดส่วนรายได้จากกลุ่มผลิตภัณฑ์หลักเนี่ยยังคงเป็นตัว Data Center เป็นหลักนะคะถ้ามองภาพรวมตอนช่วงปลายปีนะไตรมาส 4เนี่ยคิดเป็นสัดส่วนประมาณสัก 29% นะคะแต่ถ้ารวมในส่วนที่เป็นโซลูชันเกี่ยวข้องกับ AI ด้วยเนี่ยก็อาจจะรวมๆกันแล้วแต่ระดับเกือบจะถึง 40% ของภาพรวมของรายได้ค่ะส่วนตัว Mobility Business ก็คือตัวEV
จะมีสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ 25% ในช่วงปลายปีนะคะซึ่งเรายังต้องเฝ้าระวังเรื่องของสถานการณ์ดีมานด์ค่ะที่ยังมีความผันผวนอยู่ค่ะอันนี้ขออนุญาตเข้าสู่ตัวคำถามนะคะก็เริ่มมีท่านนักลงทุนส่งเข้ามาบ้างแล้วนะคะคำถามแรกค่ะแนวโน้มผลประกอบการไตรมาส1เป็นอย่างไรนะคะมีอะไรเป็นปัจจัยตัวหนุน The first question is asking about the outlook of our operating performance in the first quarter and what is the supporting factors to drive those performance. As we have stated in the presentation part, we believe 2025 will still see a fairly good growth trajectory. And Q1, so we are in the midst of Q1 already, so we see that everything is going as planned. What's the supporting driver? I think as we are fairly well positioned for this AI-related development, we provide a fairly good amount of infrastructure, power equipment for AI support. So we've seen with the availability of these high-power Blackwell AI chipset available, so the speed to build data center has not changed at all. It's continuing on, and the data center, the racks, server power requirement is very strong. That is one factor, a very important factor driving the growth for 2025. And we see that EV business, although not very positive, sort of plateau out as we have indicated last year, but nevertheless it's not reducing. So it is maintaining at I would say a robust volume. But different car companies have different dynamics. Overall, because our fairly good penetration into all the major car companies, we still see this segment will be stably growing. Maybe not in large percentage, but it still shows sign of growth. And finally, of course, the data center build out continues, whether it's with the main CSP or co-location operators. At that part, with the I would say stimulation from China Plus One factors, will support different aspects of growth for Delta Electronics Thailand in 2025. Thank you. ค่ะภาพรวมผู้บริหารยังมีมุมมองว่าทิศทางการเติบโตก็ยังเรียกได้ว่าภาพรวมไปได้ค่อนข้างดีนะคะตอนนี้เราก็มาถึงประมาณกลางช่วงกลางของไตรมาสที่1แล้วเนี่ยยังค่อนข้างเป็นไปตามแผนงานที่เรามองเอาไว้นะคะซึ่งตัวปัจจัยหนุนสำหรับผลการดำเนินงานดังกล่าวเนี่ยตัวแรกเดลต้าเนี่ยมีความเข้มแข็งในเรื่องของการพัฒนาตัวโซลูชันเพื่อซัพพอร์ตเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์นะคะซึ่งคาดว่าจะมีเรื่องของตัวชิปที่เป็น next generation ออกมาสู่ตลาดในปีนี้แล้วก็จะเป็นการเร่งรัดการลงทุนเพิ่มเติมจากตัว player ทั้งหมดในอุตสาหกรรมนะคะซึ่งจะเป็นตัวผลักดันเรื่องของความต้องการกำลังไฟที่มีเรียกว่าประสิทธิภาพสูงเพื่อรองรับการประมวลผลแล้วก็ AI workload ก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้สินค้าของ Delta เนี่ยยังคงเป็นที่ต้องการสูงนะคะสำหรับเรื่องของตัว AI deployment ต่างๆส่วนที่2เนี่ยจะเป็นธุรกิจตัว EV ค่ะแม้ว่าภาพรวมตัวเลขในปีที่แล้วก็จะเรียกได้ว่าเป็นการเติบโตในระดับปานกลางเท่านั้นนะคะแล้วก็outlookเนี่ยไม่ได้สดใสมากแต่ว่าผู้บริหารมีมุมมองว่าตัวตลาดเนี่ยไม่ได้ลดลงนะคะแต่จะเป็นลักษณะการเติบโตในระดับปานกลางซึ่งเรามีฐานลูกค้าที่เป็นautomotive OEM หลายเจ้าก็จะมีเรียกได้ว่าlandscape ที่แตกต่างกันออกไปนะคะแต่เราก็ยังค่อนข้างเห็นเรื่องของ business volume ที่ยังคงมีความเข้มแข็งอยู่แล้วก็ยังคิดว่าในปีนี้เนี่ยจะยังขับเคลื่อนการเติบโตไปได้ในระดับปานกลางค่ะส่วนสุดท้ายนะคะก็จะมีเรื่องของเทรนด์เกี่ยวกับการเรียกได้ว่าเป็นการย้ายฐานการผลิตเพิ่มเติมนะคะออกมาจากพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆเนี่ยเดลต้าประเทศไทยเราก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่อาจจะมีโอกาสในการที่จะรับดีมานด์จากลูกค้าเพิ่มเติมส่วนนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสนับสนุนผลการดำเนินงานของเราค่ะถัดมานะคะเป็นคำถามข้อที่เกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายด้านกฎหมายนะคะความเสียหายที่เกิดขึ้นจากคดีละเมิดสิทธิบัตรนะคะถ้าเกิดขึ้นจริงจะได้รับการชดเชยจากเดลต้าไต้หวันหรือไม่อย่างไรเพราะว่าเราใช้สิทธิบัตรของเดลต้าไต้หวันนะคะแล้วก็มีการจ่ายค่าสิทธิบัตรเป็นจำนวนมากด้วยค่ะ
This question is related to the legal expenses. In the worst case scenario, should the compensation happens if the case has been, reaching the final resolution, is there any possibility that Delta Thailand might get some form of reimbursement from Delta Taiwan because we already paid the royalty for utilizing the patents of Delta Taiwan in our manufacturing? Mm-hmm. Yeah, we are closely monitoring these case and studying and assess the potential impact. But at this point, since the verdict is still not out yet, the whole legal process is still ongoing. So I'm not at liberty to discuss too much of this legal case. Suffice to say that the origin of IP is from the parent group, and this responsibility ought to be shared. I think that's the principle. ค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็อย่างที่เราได้มีการสื่อสารไปก่อนหน้านี้นะคะว่าตัวคดีความเนี่ยยังอยู่ในกระบวนการของทางศาลนะคะคดียังไม่ถึงจุดสิ้นสุดแล้วก็ทางกลุ่มบริษัทก็ได้มีการติดตามแล้วก็ประเมินเรื่องของโอกาสความเป็นไปได้ของผลกระทบในด้านต่างๆอยู่นะคะซึ่งณจุดนี้เนี่ยเราจะยังไม่มีข้อมูลที่จะสามารถที่จะตอบคำถามท่านนักลงทุนได้ตรงๆในส่วนนี้อย่างไรก็ตามเนี่ยด้วยหลักการที่ทางผู้บริหารได้มีมุมมองก็คือว่าตัวสินค้านี้เนี่ยจะต้องเป็นความรับผิดชอบร่วมกันนะคะจากทั้งทางบริษัทแม่ไต้หวันในส่วนของตัวสิทธิบัตรที่เขาได้พัฒนามากับในส่วนของ Delta ประเทศไทยในฐานะที่เรานำสิทธิบัตรตัวนี้มาผลิตนะคะค่ะสำหรับคำถามข้อต่อไปค่ะการออกหุ้นกู้แปลงสภาพของบริษัทผู้ถือหุ้นโดยไถ่ถอนเป็นหุ้นของ Delta ประเทศไทยนะคะอยากทราบว่าสามารถที่จะจำหน่ายหุ้นกู้นั้นได้ตามเป้าหมายหรือเปล่าแล้วก็หุ้นของ Delta ประเทศไทยที่จะนำมาให้แปลงสภาพเนี่ยจะเป็นหุ้นที่มาจากหุ้นในการถือครองของตัวบริษัทผู้ออกหุ้นกู้ใช่หรือไม่นะคะ This one is related to the issuance of exchangeable bonds by our major shareholders, and investor would like to know whether the issuance has been successfully secured all those amounts, and also the Delta Thailand's share that will be exercised upon the conditions, whether or not that shares will came from the portion of the shareholdings by the major shareholders, or is there any new issuance of the share? You would like to address that portion? Yeah, I think the exchange bond issuance has been successfully executed thus far. So all the bond has been taken, and the shares were from our large shareholder, the parent group. Has no new issuance from Delta Thailand or anybody else. So this is all bond issuance based on the all existing shares. ค่ะสำหรับธุรกรรมนี้ก็ทำได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ไปแล้วนะคะก็มีการจำหน่ายหุ้นกู้ได้ตามเป้าค่ะแล้วก็ตัวหุ้นที่จะนำมา exercise นะคะตามเงื่อนไขของตัวหุ้นกู้นี้เนี่ยจะเป็นหุ้นที่มาจากสัดส่วนการถือหุ้นของบริษัทแม่นะคะไม่ได้มีการออกจำหน่ายหุ้นใหม่เพิ่มเติมค่ะซึ่งจริงๆเราก็ได้มีการให้ข้อมูลไปกับทางช่องทางตลาดหลักทรัพย์แล้วนะคะว่าตัวหุ้นทั้งหมดที่มี exposure เนี่ยจะอยู่ที่อันนี้ขออนุญาต recap ให้ข้อมูลนะคะอยู่ที่ประมาณ97.35 ล้านหุ้นนะคะคิดเป็นสัดส่วนประมาณสัก 0.78 ของหุ้นทั้งหมดที่ออกจำหน่ายแล้วดังนั้นก็ถ้ามองในอีกแง่นึงก็จะเป็นส่วนที่เข้ามาเหมือนกับเพิ่มเติม free float ให้กับเรานะคะถ้าเกิดว่ามีการ exercise ตรงนี้แล้วก็ทางผู้ถือหุ้นใหญ่ได้มีการกระจายหุ้นออกมาเพิ่มตามปริมาณนี้จริงๆกรณีที่ exercise ทั้งหมดนะคะค่ะสำหรับคำถามข้อต่อไปค่ะเป็นการผลิตสินค้า AI Data Center นะคะในประเทศไทยปัจจุบันหรือในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยจะมีการผลิตส่วนไหนที่ใช้สิทธิบัตรของ Delta Thailand เองบ้างหรือเปล่านะคะ The next question is regarding the production of AI related products for AI data center by Delta Thailand currently or in the near future.Is there any possibility that this kind of production will be mainly based on our own like R&D or our own innovation or patent?
Oh, yes. The power infrastructure for AI-based application and systems are fairly wide-ranged. There are the medium voltage to take utility power down to data center, and there's a conversion from medium voltage to the regular three-phase. In Thailand's case, 408 volt AC, and then from the AC further transform down to DC low voltage, whether it's 48 volt or 12 volts. And then on the board level, there will be power that converts the 12 volt, 48 volt further down to maybe 1 volt, 5 volt kind of, or sub 1 volt level. So Delta is involved in all these power transformation, end-to-end solutions. So it's just not only limited in one particular segment, but the ones that Delta Thailand focuses, we are both in the DC-DC and also AC to DC. So we have our own IP developed from our German teams in Europe that holds the IP rights by itself. It's not entirely licensed from Taiwan or China. So this whole wide portfolio of product lines involve many different IP sources. Part of that is our own, part of that is from our parent. ค่ะก็คือวิกเตอร์พยายามอธิบายนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของ power infrastructure เนี่ยค่ะที่จะสามารถ support AI application เนี่ยมันหลากหลายมากนะคะเรากำลังพูดถึงส่วนที่เป็นเหมือนกำลังไฟระดับกลางหรือที่เรียกว่าเป็น medium voltage นะคะหรือพูดถึงเรื่องของการแปลงกำลังไฟไม่ว่าจะเป็นการแปลงจากส่วนที่เป็น3 phase 400 โวลต์กระแสสลับไปสู่การเป็นกระแสตรงนะคะซึ่งจะเป็นโวลเทจที่ต่ำลงอยู่ในระดับ 12-48 โวลต์หรือว่าถ้าไฟจะวิ่งไปถึงตัวบอร์ดเลเวลที่ GPU process เนี่ยก็อาจจะต้องเป็นโวลเทจที่ต่ำมากอยู่ประมาณสัก 1-5 โวลต์นะคะซึ่งไอตัว power conversion ตรงนี้หรือว่าตัว power delivery network ตรงนี้เนี่ยมันเป็น end to end solution ที่ Delta เนี่ยโฟกัสได้ในหลากหลาย stage แล้วก็โฟกัสในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัว power delivery จาก DC ไปที่ DC หรือว่าเป็น power delivery จากตัวกระแสสลับไปที่ตัวกระแสตรงนะคะเป็นพอร์ตโฟลิโอที่ค่อนข้างกว้างมากและปัจจุบันเนี่ยเรามีแหล่งในการที่จะ utilize IP ทั้งจาก development ของเราเองที่ศูนย์วิจัยในเยอรมันรวมถึงบางส่วนที่เรา utilize ตัว IP ของทางบริษัทแม่ทำให้เราเองค่อนข้างมีความมั่นใจเกี่ยวกับความครอบคลุมของ portfolio AI ตรงนี้ที่ Delta สามารถที่จะ support ความต้องการของตลาดได้ค่ะคำถามข้อต่อไปเป็นเรื่องการส่งออกไปตลาดอเมริกานะคะคาดว่าจะถูกกระทบจากนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่านะคะ This question related to the outlook for the US market export. Are we expecting to see any impact from Donald Trump's policy? Yeah, this is a topic that I think has everybody's attention. We're certainly watching this very closely. I think if the tariff is applied on a universal basis in roughly equal percentage to most of the country in the world, I think the impact to Delta Thailand will not be too large because we're still playing on equal footing against all of the competitors worldwide. However, if for whatever reason, in a very unlikely scenario that Thailand gets a heavier tariff than the other countries, whether it's nearby or whether it's far away, it may create a different situation. But so far from the way that the policy and the rhetoric has been talked about thus far, we don't think that is a likely scenario for Thailand. But again, this is a very volatile situation and nobody can really predict anything. So we just have to watch this very closely. And if something does become negative for Delta Thailand, of course, we have to make arrangement and shift some of the weighting among our production sites to adapt to the situation.
สำหรับความเสี่ยงจากนโยบายของประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ ณ จุดนี้ที่มีการเปิดเผยบ้างแล้วเนี่ยเราก็ยังมองว่าอาจจะมีการใช้ครอบคลุมกับในหลายภาคส่วนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ได้มีเหตุการณ์ที่เป็นเอ็กซ์ตรีมในการโพสต์ตัวtariff ตรงๆที่ประเทศไทยเนี่ยเราก็ยังมองว่าภาพรวมการแข่งขันอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะเป็น level playing field นะคะก็คือคู่แข่งในแต่ละภูมิภาคเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อยในระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็นสถานการณ์ซึ่งเรามองว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะก็คือว่าประเทศไทยได้รับเรื่องของตัว tariff หนักกว่าประเทศอื่นๆเนี่ยแต่ว่าต้องเรียนก่อนว่าอันนี้เราผู้บริหารมองว่าหวังว่ามันจะเป็นสถานการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะแต่ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยสถานการณ์มันก็ค่อนข้างเป็นลบก็ต้องมีการปรับในเรื่องของตัวน้ำหนักของผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเพื่อที่จะเรียกได้ว่าปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงคำถามข้อต่อไปค่ะมีนักลงทุนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งพยายามพูดออกสื่อให้นักลงทุนอื่นๆเข้าใจว่าหุ้นเดลต้าเป็นหุ้นที่ถูกคอร์เนอร์ท่านผู้บริหารมีความคิดเห็นอย่างไรค่ะ This is related to the media outlets. It seems like a group of small investors has been sort of giving their views to the media and mentioning Delta as a corner stock where you can, manipulate. And what is your view over this, this kind of publicity? We certainly don't want to comment on the stock price versus company's value. I think there are always long-term value holders for any company's shares, and there are always speculators. And we do believe in Delta's long-term value. I think we continue to invest in technology, human resource development, our capacity and capability to meet the ever-changing demands in terms of technological development. But there are temporary setbacks and different cyclical period for any given businesses. So if investors have some views on their own, we fully embrace it. But I think their view on our stocks, whether it's easily speculative or not, I don't wish to comment too much. I just hope that our shareholder trusts us, and we'll do our best to propel the company's interest in the long term. สำหรับปัจจัยในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องราคาหุ้นหรือว่าความผันผวนอะไรต่างๆนะคะทางผู้บริหารก็ไม่อยากที่จะมีคอมเมนต์ในส่วนนี้มากนักในภาพรวมเนี่ยเราก็มองว่ามันจะมีทั้งส่วนที่เป็นท่านนักลงทุนที่มองมูลค่าในระยะยาวของกิจการนะคะกับท่านนักลงทุนที่อาจจะมีเรียกได้ว่าเป็นมุมมองในลักษณะที่ค่อนข้างจะเข้าลงทุนในระยะสั้นซึ่งมุมมองของทางบริษัทเนี่ยยังคงโฟกัสในการที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกิจการในระยะยาวนะคะจะเห็นได้จากกลยุทธ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเรื่องบุคลากรเรื่องของการสร้างเทคโนโลยีการวิจัยพัฒนาเรื่องของการเสริมสร้างทั้งขีดความสามารถแล้วก็ capacity ในการผลิตเพื่อที่จะตอบรับกับ demand ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มในระยะยาวอย่างไรก็ตามเนี่ยในระหว่างเส้นทางมันก็จะมีเป็นบางช่วงบางคราวที่เราก็เผชิญกับอุปสรรคในการทำธุรกิจตามรอบระยะเวลาซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เสมอในการทำธุรกิจนะคะอย่างเช่นที่เกิดขึ้นในช่วงไตรมาสที่ผ่านมาซึ่งก็มีหลายประเด็นเหมือนกันแต่ว่าเวลาที่มีสภาวะผันผวนแบบนี้เนี่ยการที่นักลงทุนบางส่วนจะมีมุมมองที่อาจจะติดลบหรือว่าเป็นมองระยะสั้นบริษัทก็มีความเข้าใจนะคะแต่เราก็ยังคงหวังว่าจะยังคงได้รับความเชื่อมั่นจากท่านผู้ถือหุ้นในระยะยาวว่าบริษัทเนี่ยได้ดำเนินกลยุทธ์เพื่อที่จะพยายามผลักดันธุรกิจอย่างต่อเนื่องและสร้างมูลค่าเพิ่มต่อไปถึงแม้ว่าในบางช่วงบางเวลาเนี่ยมันก็จะเผชิญกับอุปสรรคอะไรบ้าง
สำหรับข้อต่อไปนะคะเดลต้าไทยได้มีส่วนในการพัฒนาระบบ Liquid Cooling ที่ใช้ใน AI Data Center หรือไม่อย่างไรนะคะ The next question related to the potential of Delta Thailand engagement in terms of the liquid cooling solutions for AI data center. Yes, as AI-related application does consume a lot of power, so the energy consumption for a AI server up to a rack level to the whole data center have increased significantly, probably in the range of 5 to 10 times, depending on how densely you design the server racks. And this requires not only this requires liquid cooling, whereas the traditional air cooling can no longer do the job. So in terms of air cooling, the technology, the fundamental mechanical in terms of thermodynamics, fluid mechanics, those are developed by our parent group in Taiwan. And in Thailand, as our manufacturing capability is strong, we'll adopt these thermal solution product lines to Thailand very soon. And we will focus on manufacturing technology to make sure that we are able to manufacture these solution system effectively. And also, most critically is prevent any leakage of liquid in these systems. So there are two phases. One is original design and then our manufacturing design, which go hand in hand to make the system working perfectly in the destination. And I think Delta Thailand definitely have a role in this type of product system development. ค่ะสำหรับเป็นที่ทราบกันนะคะว่าตัว AI Data Center เนี่ยจะใช้เรื่องของกำลังไฟมหาศาลนะคะก่อให้เกิดเรื่องของความร้อนเป็นจำนวนมากทั้งในความร้อนที่เกิดขึ้นที่เลเวลของ rack หรือว่าภาพรวมของ Data Center ทั้งหมดนะคะผู้บริหารก็ประเมินว่าน่าจะ generate ความร้อนขึ้นประมาณ 5-10 เท่าเมื่อเทียบกับตัวแบบที่เป็น non AI นะคะขึ้นอยู่กับการออกแบบการวาง server rack ของเขาด้วยอย่างไรก็ตามเนี่ยการระบายความร้อนด้วย air cool แบบเดิมไม่สามารถรองรับความร้อนสูงขนาดนี้ได้ตัว liquid cooling technology เนี่ยจะเป็นตัวที่กำลังจะเข้ามานะคะซึ่งตัวเทคโนโลยีนี้ปัจจุบัน develop โดยทางกลุ่มบริษัทแม่อยู่นะคะขณะเดียวกันในส่วนของ Delta Thailand เนี่ยเราจะมีส่วนร่วมในเรื่องของตัวการออกแบบระบบการผลิตเพื่อที่จะรองรับตัวliquid cooling technology ตรงนี้ซึ่งในเชิงของตัว manufacturing technology เนี่ยเราก็กำลังมีการเตรียมความพร้อมอยู่นะคะแล้วก็มันก็จะมีหลายประเด็นที่เราต้องระมัดระวังเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องการรั่วไหลของตัวของเหลวอะไรต่างๆก็จะเป็นอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งที่ Thailand จะเข้าไปร่วมออกแบบในเรื่องของ manufacturing technology design แล้วก็ตัว system ต่างๆนอกเหนือจากตัว patent ในส่วนของ liquid cooling technology ที่พัฒนาโดยทางบริษัทแม่นะคะก็หวังว่าจะได้เห็นความคืบหน้าเรื่องนี้เพิ่มเติมในระยะถัดไปค่ะตอนนี้เวลาเราใกล้หมดแล้วเหลืออีกคำถามหนึ่งนะคะขออนุญาตไปเร็วนิดนึงค่ะปัจจุบันนะคะเมนแลนด์ไชน่ามีนโยบายที่จะเหมือนกับมีความเสี่ยงในเรื่องของข้อขัดแย้งกับทางไต้หวันนะคะอันนี้จะมีความเสี่ยงกับทางบริษัทหรือเปล่าแล้วก็ผู้บริหารมีแผนรองรับอย่างไรนะคะ There has been these ongoing conflicts between the China mainland and also on the Taiwan side. Is it presenting any risk for the companies, and do we have any mitigation plan? Yeah, the political issue between China and Taiwan has been a very difficult and long debated subject. I think as any good company will view this matter, we have to get ourselves ready to mitigate any risk. And that is one of the reasons that Delta Electronics Group has a fairly wide footprint across the globe for manufacturing capacity, so that in case one region fell into any difficulties, as we have seen back in COVID time, other regions may be able to come up to help. Not to say there won't be any gaps in the middle. There will be some time of transition for sure. But this is the overall plan for any good company to
to plan and to deploy. But for this risk between Taiwan and China, I think Delta Thailand certainly plays a very important role, and that is why we have increased capacity and also increased business as sort of a byproduct of China Plus One effect. And also, we have consistently increased our R&D capabilities to address one, our own strength, and secondly, to be able to play a more significant part should something drastic happen in the future. I don't want to comment too much on the political situation because it is really beyond our control. But we are making many steps and taking many measures to mitigate the risk. And of course, it's our sincere hope nothing of this kind of any significant or drastic nature would happen. But we are certainly getting ourselves ready to prepare for any unlikely scenario. ค่ะก็ขอสรุปคำตอบสั้นๆนะคะว่าบริษัทได้มีการมอนิเตอร์สถานการณ์แล้วก็เตรียมแผนรับมือเอาไว้อย่างครอบคลุมนะคะโดยเฉพาะจะเห็นการขยาย capacity ในประเทศไทยการขยายขีดความสามารถด้าน R&D เพื่อรองรับบทบาทที่อาจจะเพิ่มขึ้นของประเทศไทยในอนาคตนะคะอย่างไรเดียวกันขณะเดียวกันในเชิงของบริษัทแม่เนี่ยเขามีการขยาย global footprint ในเรื่องของตัว manufacturing capacity เหมือนกันเพื่อรองรับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่งนะคะค่ะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะทางผู้บริหารและบริษัทเดลต้าต้องขอบพระคุณนักลงทุนทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามเราหวังว่าจะได้พบกันใหม่ในไตรมาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ